student, Luis student, 20, 18, 20, 21, tabuk kana. Borok se khlai thika. Mano, ito bai question ni, to khe ba boni future no thana. Hingkai pura India ni education system se tabuk sogwi tongo. Suman Wangsuk thwiwi thangkha, abo haide khnana muchuk central government. Abo swngmung tongkosong lukurokni. Kaisano NEET exam o question paper leak wngmani bagwi tongkosong lukurok eba candidates rok kwbangmano lakh hai, lakh ni slai phano kwbang candidates rok jwngjalo kwlaiwi tongkha tei suicide hai kirima sungsa patimungo kubulwi tongkha. Abo kaisano education system hamya. O kokno bwskango tongwino Suman Wangsuk khoroksa scientist education system no change khlainani bagwi, yakoba swlainani bagwi, yakoba Central Education Minister no resignation letter rwnani kokno bwskango tonwino New Delhi Jantar Mantar o hunger strike khlaimani tinini bai khlaigwi 20 days wngwi tongkha. Kwbangmano, kwbangma state rogono abo to hai khe nugwi tongkha je New Delhi o Jantar Mantar o hunger strike khlaimani Suman Wangsuk bono support khlaimani bisingtwi kwbangma state rogo nugwi tongo protest khlaijakmani. Abo hai kheno chini Tripura haste o bo tinini salo 18 Saturday, sanja jorao Astabal Thwngkhola o Joint Action Commission of Civil Society ni bwkhaktwi candle light eba candle protest khlaijaknai tinini salo. Uklogo ani uklogo nugwino mankhana norok, kaisano aborokni bo sanmung je New Delhi o Jantar Mantar o protest khlaijagwi tongmani education system no swlainani bagwi, education system kaham khe tonnani bagwi education minister no resignation letter rwnani sanmung no tisawi. Abo haino tinini salo bo protest khlaijakha Tripura haste o bo rwng swrwngnai rokni bisingtwi. Abono twiwi ni lamsogo chini khorang naitongnai joto lukurokno ang Suparna Jamatia nirokni bwskango tinini salo haino hai updates tubuwi phaimani. Chwng sawi mano bisi brum brum no NEET exam ya khe ba kwbangma exam rok phaikha hwnkhe question paper leak wngmani rok nugwi no tongo. Bo kaisano education system hamya. Saboni naikolmungo abo tei hai hamya wngwi tongkha, phiya yasi surjakmani hwnkha khe government no yasi surjago. Borokni naikolmung kaham wngyani bagwino abo tei hai patimung patio hwnwi sabo jwngjalo kwlainani nang candidates rok kwrwi nukhungo achaiwi phaiwi loan rok nawi porinai students rok borok jwngjalo kwlaina nango. Tei mungsa lama kwrwi wngwi khao dukho nangmani bagwi kwbangma students rok eba kwbangma candidates rok suicide poito khaiwi thwiwi paibaimani chwng nugwino tongo uram uram. Abono stop khlainani yakheba abono bathak rwnani bagwi no New Delhi o Jantar Mantar o Suman Wangchuk khoroksa scientist. Bo nogo tongwi tongmano phiya students rokni kokno uansugwi future ni kokno uansugwi bo hunger strike khaikha. Abono support khlaiwi no Tripura hasteni rwng swrwngnai bodol rokbo eba Joint Action Commission of Civil Society rokni bwkhaktwi bo tinini salo eba tinini sanjao sanja jorao candlelight protest khlainani bagwi Astabal Thwngkhola o bachalaijak. Norokno obono no phunuknani bagwi tini salo eba tini sanja jorao chwng saktarmani chwng bai choya khlaiwi naiwi tongdi eba kwrwngwi tongdi, Joint Action Commission of Civil Society ni bisingtwi borokni kok tamo sanani muchuk, borok tamo kok kwcharna muchuk lukurokno eba hasteni lukurokno, hakotorni lukurokno, abo norokno swrai swrai chwng phunuknai. Hambai. Education system no swlainani tei education minister no resignation rwnani tei NEET exam no khobwi kwbangma dalbidal exam ni question paper leak wngmani no twiwi no hunger strike o achukmani Suman Wangchuk khoroksa scientist. Abono twiwi no je bono support khlaimani bisingtwi no Tripura haste o Joint Action Commission of Civil Society ni wngwi tinini salo 18 Saturday tinini salo protest khlaijakmani. Hingkhe oroni convener bai chwng salainai thaisa thainwi je boni khukchwi je Suman Wangchuk ni details no twiwi support bwswk jora twi tong, sabono dusi rwnai o education system no twiwi. Hingkhe chwng salainai sir bai kok thaisa thainwi. Chwng tini Joint Action Committee ni luajim bai oro joto kuthum laikha do. Oro tamni tor chini kwbangma swinai khainai borok bo tongo. Hingkhe bangkukoi swrwngnai bodol phaioi, sikla bodol phaioi, borok saka Gen Z rok chwng Gen Z hinta borok phaioi kuthum laikha. Hingkhe chini oro tinini je naharmung tamo, tini je kuthumnai naharmung wngkha je Sonam Wangchuk, khoroksa scientist, education reformist, tai habar khumbar twi samung tangnai, habar khumbar mwthangwi samung tangnai, he. oboni khoroksa borok hayung kurgoi bo joto bai sinijago, he, bo kaisa nini Magsaysay Award manjak borok, he, hingke jenogoi chwng borom, chini tai bono chwng sak bolai wngmano obotwi borok beremni borok ta bo, he, bo Jantar Mantar Delhi ni Jantar Mantar sal kwdwkma romwi bo hunger strike khai tongo. Chwng salsa se chwng phatisa se mai chai tong maya. Akhai de ba? He, kharisa mai tong hai sini bohok khamse phaio. Hingkai bo nai busa de bo bwkhai tam busa phan gwnang, bwkha phan gwnang, tei busa dedicated. Hingkai bo tamo kotor sanmung. Sanmung tam kaisa wngkha je ei je NEET exam thangnai 26 NEET exam kha plus 10 years of prai more than 20 leak wng thangkha, UPSC ni exam wngkha, SSC ni exam, tam recruitment exam, kwbangma teacher joto obo leak wng thangkha, he, leak wng thangkha ble, hingke oborok no bondo khlainai, education system no teibo tam khlai, education system bisingtwi khlaiwi, jara swrwngnai bodol, he, borok jate job manani, chakri borokni future secure wngnani, he, hingke o corruption no bondo khlainai, hingke o corruption ni bagwi je borok rok responsible, borok no nornani, borok no protect khlainani, hingke dhormo sabo jakhai dhormo pradhan, bo wngkha nini education ni bo union minister bo potang ma khlainai, hingke o sanmung no bwskang toni borok o jaga onoson khlaina chengkha. Sal kwrwngma thangkha, tini hati bartham, bo khoroksa diabetic patient, he, bini weight na 8.5 kilos tei kwbang thangkha, he, bini sak bo bithi bwrai ko chaliya, just twi simi nungwi tongo, mai twi chaliya, he, kintu kok kai wai wanap singsa bo se, bo je, abo khali bini simiya, bo to khoroksa open khlaikha, kintu sara India ni je Gen Z, jara swrwngnai bodol, sikla bodol, he, borok joto nai je, o education system no swlaijaknai no wngthung, je on bagwi je i corruption ni bagwi je responsible, bo porta khlai thung, yakarwi thung, he, heng, oboni chaya no gosiwai, heng, oborok khlaijaknai goi, bo continuous khai tongkha. Hingkai tini khe khana bono phan khlai tlang thangkha hinoi, romwi tlangwi akoi Safdarjung hospital tlangwi bono tube rok dawai force feeding rok khlai ta. Hingkai bo kon sa bo muchung maniya. Bo thangnai muchung maya, he. Bo kaisa 22 tarikh borok Delhi tam khlainai nai. Delhi marching khlainani parliament o thanglainai, he, oto kotini to monsoon session chengnai ble, borok thanglainai hinwi borok tam khlai bo, hingke bo tam saka buja bini uansukma kotor, he, ang kwthang tongnai, 22 tarikh jate ang thwiya, ang bo ani loge nok tam hindi bo jotono kobokha, he, hingke obo simiya, bo saka bo, ang thwi phano, ang ani vote bo thanai, ang thwiya, ang bwsak thai phano vote ani phola thangnai o jaga ni bo saka, bo bwkha kwrwng. Hingke bo bini bwsano butini bo khlaiya ble, bo khali bini Ladakh ni bai khlaiya ble, bo thung chini India ni country ni bagwi, nation ni bagwi, young generation ni bagwi, student rok ni bagwi bo choba khlai tongo. Hingke bo phi choba khlai tongo, chwng sing sing phai achuk tongna ba. Bo wngkha chini tabuk future ni bo je khorang tisa mane, o khorang no yachagwi chwng khai, he, chwng bo muhusore bono kaisa chwng solidarity, he, chwng bo bini loge tongo. He, obo phunukna bagwino chwng tini oro phaiwi joto kuthum laikha oro phai. Sir, kaisa tei kaisa swngmung hwnkhe aswk hunger strike 20 days hai wngwi tongkha, tophano central government tangwi siring sorok. Khnadi, kisa live no kok sa hwndo. Abo belai khlai, belai khlai kha khamjaknai kok sa je, nini peaceful, he, johnle peaceful, ang keno bo dukhu riya, ang keno bo satok pitok khlaiya, ang keno bo kasoya, ang sak baithang, he, ani je phan tongo, ani sak baithangni phan bai, je kwchang kwchang lama twi ang ani je kha dukmano ang phunuknai, ani sanmungno ang sannai. Abo kaisa nini kaisa tam, abo kaisa, nini abo wngkha onoson hinta. Onoson ba fasting, he, hunger strike hino bono. Nadio, jephru India sadin wngna kasophru, 1946 na phuru nini Noakhali o alright wngya deba. Uphru Gandhiji, he, uphru country ya kintu. Gandhiji Hindu, thuruksa bai Hindu ni bisingo right wng tongmani. Gandhiji fasting tongoi, o right no bondo khlai rikha. Orbo kwbangma India o fasting wngkha, Indira Gandhi somoyo Wangchuk ni bupha, Wangchuk ni bupha, tamo bo Wangchuk Bangala tamo tong bupha no. Osombo ta khe nini obo issue twi no, ST rok ni, Ladakh ni ST rok twi issue khlai bo fasting achukmani. Indira Gandhi phaioi bono lebuni butwi khanoi, obo sabaikha. Hinkhe obo khlai wana seba, 21 din Sonam Wangchuk diabetic gwnang, bono central government ni kuno bono su sung phaiya. Obo tamo belai uanamasingcha, democracy ni bagwi obo belai khlai hamya. Sir, tei kaisa tini phungo wngmani nwng sakha, abono hospital twlangjagwi thangkha, omo hospital o twlangjagwi thangkha hwnwi. Hwnkhe High Court ni bwkhaktwi Sonam Wangchuk ni health rok belai no hamya wngwi thangkha, health care ni bagwi twlangwi thango High Court ni bwkhaktwi. Hwnkhe central government samani bagwi no High Court bo dagimung rwkha na? Na, High Court kono aboni dagimung ya. Hwnkhe High Court hwnkhe tamoni dagimung rwkha? High Court dagimung khe obo se rio. Je bini soi soi khlai naikinai khlai di. He, naikinai khlai di. Bini blood pressure bo twi, bini tamo bo twi, bini sugar level bo twi, obo norok naikinai khlai di. He, hingkai ophru je nangmani bono mwthang tongna bagwi je yapai nakhai, o yapai no norok yachak di samanta. He, kintu Sonam Wangchuk to bo to sak ble ang ani blood pressure tabukbo normal kho. Ani sugar tabukbo tang ta khlai mangkho. Bo to eto khlai, he. Hingkai bo jephru wngphru mano je chukliya thwinai kha bo sakamo ano tlangse tabule. Sonam Wangchuk saka saya. Bini ichhani birudde phan khlai bono tlang thangkha. Oro Supreme Court ni bani High Court ni mungsa dagimung kwrwi. Hingke High Court ni obo saka je every citizen ni life is precious. Obono protection ma khlainai. Hingkai nwng jodi bono kaisa kok sondo, nwng bono bo sal kudukma fasting khai tongkha, he? Hingkai nwng tani swkang phai, bariya phaiya khe nwng bono kok salaikha bini demand gosiya ba. Gosiya bo fasting khlai nangya ble. Hingkai nini bagwi bo fasting ma khlaikha ble tabuk. Hingkai abo tao tini, aboni bagwi chwng tini oro bo bai bono bini loge solidarity phunukna bagwi chwng oro tini kuthum laikha ta. Last te kaisa kok, tamo buini state o yakhe ba Delhi o NEET exam ni chwng sana thangkha hwnkhe chikonsa chini Tripura haste o bo se chwng nugwi mano exam paper leak wngmani. Abono le nwng tamo sana muchung sir? Oro khamjani kok ta, kha khamjani kok. Nini kisa sal swkang nini Autonomous District Council o wngmani nini, tangka mo tamni wngmani, zonal officer ni bagwi. Chini haste bo wngwi tongo, he. Obo to nini jara swngnai bodolrokni, borokni thinangno twiwi kala thwngma hai. Obo to belai khlai chaya. Obo nini khali nini Tripura issue ya. Obo joto bai je nini Bihar o leak wngo, Maharashtra o leak wngo, he, nini Delhi o leak wngo, Uttarakhand leak wngo, Bihar o, UP o joto jaga leak wng tongo, sara India se leak wng tongkha. 29 ta paper ni already leak wng paikha. 29 ta nini in terms of crore crore. He, swrwngnai bodolni siklarokni, borokni future thinang borbad wng thangkha. Derai thangbaikha. Sir, state government tei central government no tamo kok kwcharna muchung abono twiwi? Obo wngkha nwng pura system no tam khlai di, leak proof khlai di. Chwng obo san ble, nwng sai man tongkha, nwng sati hungwi tongkha, sati kwpla kwbangma wng tongkha. He, oro twi chorai nini bwsak sibaio, mane corruption tongo. Hingke nwng tamo obono bwlam rokno muthub ya ba. O bwlam no muthub di, jera mafia, boni bagwi nwng ain kanun khlai di, khlai di. He, obotwi punishment khlai di, borok deshdrohi. Borok deshdrohi. Jara nini o Lashkar-e-Taiba, borok deshdrohi ya, borok bo deshdrohi. Karon borok India ni Gen Z rokni jara swrwngnai bodol, jara in future borok citizen wngnai, borokni future no borok segwi tongo, borbad khlai tongo. Hingke borokno bo nwng obotwi kothin, he, kwrak keram karigwi borokno punishment ni tam khlai luaji mana di. On ble system corruption no nwng stop, corruption stop khlaioi. Nini ije paper leak tongmani, obo nwng tam khlai di. Tai system, pura system nwng salaioi. Tai bo student friendly, student rok swrwngoi, rwngoi, sioi, job manani, chakri khlai manani, boni thinang songsai manani, obotwi lam romdi, yapri romdi. He? Obo se sanmung ble. Belai no hambai sir. Akhe norok nugwi no mankha na sir ni kogo srai srai khwnamani, hinkhe tei ungkulogo candle light rok mwswngwi tongjak kha chini protest no bwskango twlangnani bagwi. Hinkhe chwng bai kor kwrwngwi tongdi, ang Suparna Jamatia, cameraman no tongo Salsang Debbarma, belai no hambai. We stand for! We stand for! हमारा तुम्हारा सबका दिल में। हमारा तुम्हारा सबका दिल में। Our country, our nation. Our country, our nation. Sonam Wangchuk fighting for our country, our nation. Sonam Wangchuk fighting for our country, our nation. Zindabad. Zindabad. Sonam Wangchuk zindabad. Zindabad, zindabad. Delhi o je protest choliwi tongmani jotono saimano khoroksa scientist Suman Wangchuk bo education system no swlainani bagwi protest khlaiwi tongmani, ha kotorni je rwng swrwngwi tongnai rokni bagwi protest khlaiwi tongmani. Hinkhe tei abono kwbangmano twiwi je dal bidal sanmungno twiwi boni protest tongmani. Abono twiwino Tripura hasteo bo Joint Action Commission ni bwkhaktwi tinini protest khlaijakha. Hinkhe abono twiwino khoroksa kerong kwrwng wngma bai boni khuktwi chwng saiman lainai je omo hai khlaiwi question paper leak wngmani je education system hamya hwnwi lukurokni bwkhaktwi kok silsajagwi tongmani abono twiwi kerong kwrwng Hoba Debbarma boni khuktwi chwng khwnalainai bai kisa srai srai sawi khwnarwdi exam paper leak wngmani rokno twiwi je education system chini Tripura hasteno twiwi je ha kotoro choliwi tongmani aborokno twiwi. Chwng bebak saimano chini education system bahai choli to. Ang aswk detail o thangwi saglak je tamni hwnkhe chini program o paina phai chwng thangwi tongo. Chwng nugo chini o India hani education system aswk level o thangwi sogwi kha. Norok tumung khoroksa khoroksa minister ni bwsarok borok pori naikha hwnkhe aro norok answer mani thani chini education level bwswk jora thangwi sogwi kha. Khoroksa phano minister ni bwsa chini India ha o porinai kwrwi. Tangwi because borok saimano education system hamya. Je gwnang bo, boni bo scope manwi bo porina nini sep manwi thangnai. Phiya je kwrwi borok, borok a scope maya, a exposure maya. Nini college kaham rogo porinani, nini kaham rank manwi, nini kaham college o admission manwi. Tamo NEET ni no, NEET basically nini tumung nini score kaham kha, score ni basis o nwng kaham college manai. Aro education ni facilities kaham nwng provide khaijaknai. Je jaga o nini paper leak wngwi tongo. Aro definitely kwbangma amtwi hai borok tongnai, kwbangma nini aswk eligible ya wngwi tongnai, je borok score, borok high rank ni score manai, tei borokno a scope manwi thanai, but je needy, je a paper no pai manya, paper leak khai paper pai manya, definitely bo kaisa rich, khoroksa established family ni borok. Hwnkhe nini government oro swrai swrai khe nini khoroksa kaisa gwnang family rokno borok upper hand rwi tongmani, privilege rwi tongmani, abo swrai swrai o jaga o. Democracy ni meaning obo ya. Democracy o nwng accountable ma wngnai. Aswk sal romwi nini Sonam Wangchuk o issue rokno twiwi bo protest khai tongo, mai chaya karwi. Boni 19 days kakha bo mai chaya karwi nini Delhi o bo protest khai tongmani. Tini nini finally borok unfortunately chwng sanani High Court ni order bai borok bono twlangwi thangkha. Phiya o jora o phano nini government aswk sal romwi khoroksa influential borok protest khai tongo. Government ni kuno, mane, kuno importance rwya. Aswk ignorant, aswk kotor issue no twiwi. Hwnkhe abo tini bini loge wngo khwna, definitely abo chini loge wngnai. Even chini loge teibo worse wngnai. Khoroksa influential borokni loge aswk kotor level o nwng, mane, omtwi khe nwng bono ignore khai man tongo, chwng sabo ba chini loge to teibo kotor khe wngnai. Aboni bagwi no o kirima singsa je situation wngwi tongkha, nini je India ha, nini democracy je bai thangwi tongmani, kirima singsa level o kwlwgwi tongmani, aboni against o tini chwng oro phai. Hwnkhe bai, tei kaisa kok, tabuk to chwng ha kotorni kok salaikha, hwnkhe chwng chini state Tripura haste chikonsa naithothok khlaiwi tongmani, abono bo chwng salaisinai. Tangwi hwnkhe chwng uram uram nugwino tongo, paper leak wngmani. Hwnkhe abono twiwi khe nwng tamo sanani muchuk, ya khe ba state government no tamo kok kwcharna muchuk? State government ni bo same, state government tumung omtwi hai matter rokno nini abo je central level o je Sonam Wangchuk khai tongmani abo just central ni bagwi simi ya, abo state government ba bo borokni concern wngna nango o issue rokno twi. Tini Sonam Wangchuk amtwi khe khai tongkha, khwna chini state o same repeat wngkha hwnkhe same issue face ma khainai state government. Tai kuno because tabuk India hano nwng aswk sal romwi kwbangma fake promises, fake assurance bai nwng sal bwswk swklagwi tongnai ba lukurokno aswk sal thwngwi manya. Tabuk lukurok sisa baikha, bwskang salo amtwi hai rok mwthajak khe chwng state government ni against o bo kwbangma youths rok phainai, kuno political party phainai nangya, oro je tini present khoroksa phano political party group ni kwrwi norok nukglak. Even oro nini Bengali, nini Tiprasa bebak oro tini kuthum laijak. Tangwi democracy ni support o. Belai no hambai bai. Norok nugwi no mankha na, education system belai no chaya hwnwi ha kotor o je education system choliwi tongmani kerong khoroksa kerong kwrwng wngwi Hoba Debbarma bo bai sawi khna rwkha. Hwnkhe tini ni je protest choliwi tongmani aborokno chwng teibo khok thaisa thainwi, teibo advocate rok khaijak tongo, bini khugo chwng sai manlainai. Hwnkhe chwng bai kwrwngwi tongdi je tini protest khlaijakmani abono teibo chwng sai manlainai. Belai no hambai. Chwng saimano chini ha kotoro ya khe ba haste rogo education system belai no chaya. Question leak wngwi jwngjalo kwlaiwi tongo candidates rok ya khe ba rwng swrwngnai rok. Obono twiwi no ha kotoro je Delhi o protest cholwi tongmani jotono saimano abono tamoni bagwi protest choliwi tong. Obono support khlaimani bisingtwi chini Tripura haste o bo protest khlaijakha question paper leak wngma rokno twiwi. Abono twiwi no chwng saiman lainai khoroksa kerong kwrwngni khugo je education system ha kotoro haste o choliwi tongmani abono twiwi. Sir, je system chini oro choliwi tongmani education system rok, je hwnkhe question paper leak wngwi tongmani uram uram, sabono dusi rwnani muchuk, sabo aboni dayi? Na, abo to definitely Government of India no dai. Tamoni hwnkhe a system no to government thani se tongo. Government se abono naikolnai. Aboni bagwi no a system je a system obo hai khe haino kwlaiya. Tamkhe a system kwlaimani karon bo corruption. Money involvement tongo a jagao. Khoroksa khoroksa abo hai khe system no collapse khaiwi crore crore, million million, billion billion abo hai khe income khaio. Hwnkhe aboni bagwi no accountable to Government of India ni thani thanai amo. Karon Government of India wngkha India ni government. Abo kebo ni ya. Abo kebo BJP ni boya, Congress ni boya, CPM ni boya, nini Aam Aadmi Party ni boya, kebo ni ya. Government is government, government wngkha India ni government. Tabo tamoni bagwi a system tabo tini chaya wng naidi. Chwng nugo, chini even Tripura hao, tini chwng chini kok bai swina thangkha khe, chwng Roman script bai swina thangkha khe, chwngno bo bada khaio. Keno buini kok bai swina thangkha khe, abo khe allow wngo. Wngkha chwng tini nugo, nini Indian education system o bo, nini laibuma, nini history rokno porna thangkha khe chwng buini laibuma simi se ma porio. Keno chwng India ni khoroksa Tripura state kaisa laibumano twi tongnai. A laibumani kunu swijak kwrwi. North East ni laibumani kunu swijak kwrwi history o. Hwnkhe chwng Indian history poriwi chwng tamo swrwngnai? Hwnkhe a jaga no nukjago North East rok bahai khe deprive khaijagwi tong. Se rokom o bahai kheno Indian system o je chwng tola borok tongnai rok, lower class borok tongnai rok, middle class je tongnai rok, borok suffer wngo. Tamoni bagwi suffer? Nwng ang rang rwui education no chwng pai maya. Keno borok tongo, borok rang puisa kwbang, borok hwnkhe rang puisa rwui borok education no paio. Hwnkhe jephuru obo hai system involve wngo, a jorao no education system nosto wngwi thangwi tola kwlaio. Hwnkhe aboni bagwino chwng tini buini hayung bai chwng tini suna thangkha hwnkhe chwng buini hayungni se chwng joto se tolao chwng taphano tongkho. Jemon India ni bisingo, Bharat ni bisingo chwng tini Tripura no sukha hwnkha khe chwng joto se tolao tongo. Tamoni bagwi hwnkha khe o education system chaya. Tamoni bagwi chaya hwnkha khe education no important value riya. Education no lightly khe nao tei bono corruption level twi khe bono choli rwo. A system chayani bagwi no tini obo hai khe tini Sonam Wangchuk tini obo hai khe bwskang aguk phaikha. Tini bo aguk phaimani kaisa party no nasiliwi phaimaya, kaisa borok community no nasiliwi phaimaya, bo pura system no nasiliwi phaima se. System chaya, Government of India system chaya khlaima tongmano, abono yasi point khai phunugo. Omo chaya wngwi tongo, nwng obono correction khaidi. Aboni bagwino tini education minister ni borok resignation sano. Tamoni bagwi hwnkhe education khe bini department no, a department no thik khaidi. Tini tamoni bagwi education system o medical rokni paper leak wngma bai tini student kwbangma suicide khai thwikha. Tini chwng Tripura hao bo nugo 2011 o joint entrance high wngkha percentage nangnai hwnwi saya kho chini student rok admission maya. Chwng a jora bo saka bo jaga o joint entrance o percentage hisabwi entrance wngma nuk kwrwi. Kintu tamoni bagwi tini obo hai khe system khaikha. Hwnwi aphuru bo chwng choba khaima, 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 court o case ma khaikha. Court o case khaima pore abono success wngwi se chini borok rok bo medical pori mano. Thik obo hai kheno system. Every year o question leaking o porikha gana o hwnkha. Abo tang wng, ta mane system chaya, security jinis kwrwi, bini secret jinis kwrwi. Aboni bagwi hwnkhe abo sabo dayitto government je system no naikolnai, je system ni bubagra, je system ni bubagra, je system no nai tongnai, je system no tidul tongnai, je system no execute khainai, implement khainai, bono chaya. Aboni bagwino tini obo hai salogo Sonam Wangchuk ahai khoroksa India ni khoroksa belai respected borok, sudu India o ya, bo international bo respected borok, bo khoroksa science kwrwng, bo even scientist, bo kwbangma project no implement khaiwi, kwbangma bini research khaiwi, bo kwbangma obo hai khe hayungo haste o bo twiwi phaikha. Aboni bagwi bo kwbangma award bo mankha, award mamani bisingo tini bo hai respected borok sabo tong. Tini internationally, tini tai kwbangma university, tai kwbangma nini leader rok, tai nini professor rok, tai nini actress, actor rok bono support khai tongo bini je chirikhomani system no. Bo to kebono saya je o party hamya, o party kaham hwnwi bo saya. Bo sao o system chaya, je government India no chalok tongnai o system chaya, aboni bagwi a system no correction khaidi. Nwng correction khaimaya hwnkha khe nwng resign rwdi, nwng tak khoroksa replace khaidi. Haiya khe ba nwng je system je wng tongmani, je corruption level khai tongmani, bono punishment rwdi. Tai tamoni je chwrairok suicide khai thwinai, bini justice rwdi bini parent rokno. Aboni bagwino tini obo hai khe education je system no politics khainai, education system no je corruption twi thwngnai, aboni bagwino tini desh tolao kwlaio, desh saka kwlai thangmaya. Aboni bagwi chwng nugo Delhi, Mumbai, Gujarat, UP, Bihar, a jagani borok hwnkha khe, nini Madhya Pradesh ni borok hwnkha khe jotono phatar hao porina thango, karon borok khe rang puisa tongo, phataro borok afford khai mano, phatar country thango, nini England, nini Australia, nini Germany, abo ahai jaga rok thang poribaio. Kintu chini oro hwnkha khe chwng phatar thangmaya, karon chwng kwrwi. Hwnkha chwng o system no ma tongo. A system no correction khaina bagwi no chwng tini justice ni bagwi chiri ma khogo. Tei kaisa do last question. Chwng tabuk ha kotor rok kwbangma no wngwi tongo. Obo hai kheno chikon chatini rangchakni ha Tripura hasteo bo sana thangkha hwnkhe, ADC area o si, TTADC haphang bai naikoljak sub zonal ni wngwi, bisi nwi bisi tham swkang, form fill up khlai rwjakmani, exam naharjaknai hwnwi. Phiya bobo question paper leak wngwi thangkha exam wngnani swkang. Hwnkhe abono twiwi khe nini tamo kok sana muchung? Iko obono corruption. A corruption bagwino leak wngo. Tamo ADC, tamo state, state bo wngo. ADC bo wngkha, state bo wngkha. Tamoni bagwi abo corruption. Sabo corruption khai, je high level o tongnai, bono corruption khaio. Bo self interest ni bagwi bo je bini manwi tongmani, bini tong tongmani abo bai sufficient wngya. Bo extra bo nango, tebo nango. Abono bo accumulate khaina thangtini, abono nahana thangtini hwnkha khe o corruption o bai khe chengjago. Extra naharna thangthani tong kosong lukurok abo khe jwngjalo kwlai kha. Jwngjalo kwlai. Hwnkha abo boni khoroksa bai se bo lukurokno pura boni life borbad khai, boni life no bor destroy khaio. Aboni bagwi no o system no chwng chaya no chaya no ma hanai, o chaya no chwng destroy ma khainai pura puri. Aboni bagwi no tini nwng naidi, kwbangma ladar bororok o hao, o haste o India o jotono bwskang phai abono twi protest khai tongo. Hwnkhe ah jaga kunu violence kwrwi, aro kunu political party no pinpoint khaiya, tongkhe government, whoever runs the government, a government pinpoint khai borok o bai khe pinpoint khai tini chiri khoklai tongo. Hwnkhe tini chwng tamni bagwi aro tini chwng chiri ma khok hwnkhe sudu Sonam Wangchuk simi chwng Delhi thangwi tini obo hai khe chiri khogwi hunger strike khai tongo. Chwng tini thangmaya, haiphano chwng oro tongtwtwi bono chini support, bono chini kha kaham, ama kha khamani abo janogwi chwng bo bai tongo hwnwi chwng tini oro gather khai chwng tini chiri khoklaio. Belai no hambai sir. Belai hambai. Norok nugwi no mankha na kha khammani, kha dumani, obono phunuknani bagwi no Tripura haste chikonsani bisingtwi phano support khlaimani Sonam Wangchukno kaisano education system swlainani bagwi. Tani khe chwng sai mano oroni leaders rok bai kok samani bisingtwi se sai mano je ha kotorni hasteni education system belai no hamya, corruption choliwi tongo. Aboni bisingo sabo jwngjalo kwlai, sabo suicide khlaiwi thwinani nai tong kosong lukurok. loan kisa kisa nawi, kwrwi nukhungni borokrok loan nawi porinani bagwi sakthar laijak. Tophano se paithak jorao hinkhe exam paper leak wngmani bagwi haino hai exam ma rwnani hwnwi rok sajago, kwbangma dal bidal process rok sajak phio, aboni bagwi depression o wngwi suicide khlaiwi thwinani nango rwng swrwngnai rok. Kaisa no education system chaya. Aboni bagwi ne je Sonam Wangchuk hwnwi khoroksa scientist Delhi ni Jantar Mantar o protest khlaiwi tongmani 20 days mai chaya khlaiwi hunger strike o achukmani. Phiya government ni bwkhaktwi mungsa phano saktharmung kwrwi bono naikolnani bagwi je bo hunger strike khlaimani no help khainani bagwi ya khe ba rosanani bagwi mungsa phano saktharmung kwrwi tabuk suk jora. Halo chwng nugwi mankha Sonam Wangchukno High Court ni bwkhaktwi je boni health rok hamyani bagwi hospital o twlangjakha, care khlainani bagwi sakrok teisa phano hamsi tong hwnwi. Phiya bono join khlaikha Cockroach Janta Party ni founder Abhijit Dipke. Bo join khlaikha, bo tabuk hunger strike o achuk phinaikha, jeswk Suman Wangchuk phaiya sak. Abo hai kheno chini Tripura hasteo bo bono support khlaimani bisingtwi Joint Action Commission of Civil Society ni bwkhaktwi tinini sanja jorao, tini sanja means 18 Saturday sanja jorao Astobal Thwngkholao, oro jagao khajumani phunuk laikha candlelight mwchwngwi. Abono no chini khorang ni wngwi norokno phunuknani bagwi sakthar laimani chwng. Hwnkhe tini bagwi aswkno tongsithung, chwng salbrumno dal bidal updates norokno rwphainani bagwi eba rohornani bagwi sakthar laijak ang Suparna Jamatia, cameraman o tongo Salchang Debbarma, belaino hambai. We stand for! We stand for! हमारा तुम्हारा सबका दिल में। हमारा तुम्हारा सबका दिल में। Our country, our nation. Our country, our nation. Sonam Wangchuk fighting for. Our country, our nation. Sonam Wangchuk fighting for. Our country, our nation. Zindabad.